Rancak masak samba ari ko yo. Sumbarang lah. Eh, jan sumbarang jo, lai patang lah masak ayam. Masak rancak ari ko. Yo sumbarang Arda lah. Mano rancak? Apo? Udah sumbarang sajo. Kok masak, udah samba. Kalau randang talua? Yo sumbarang lah. Buek sajolah. Jan sumbarang-sumbarang jo. Iyolah. Sudah lah mungkin samba tu, udah lah ka mamikin deh. Tu tugas awak lah mamikin samba tu nah. Udah tu ka manyungkah sajo. Baa kok itu babuek samba? Eh, komplain-komplain jo leh. Tadi lah urang tanyo, sumbarang-sumbarang jo leh. Marabo-rabo jo leh. Makanlah itu leh. Yo baa ka mamakannyo takah iko ko, ha? Kariang angoh, ha? Makanlah, sumbarang-sumbarang jo tadi kecek.